para a comemoração, para honrar
pedimos a Ti, Papa Simão Quibão, os três louvados e a Ti, Mamãe, para poder estar conosco neste momento, para ouvir o nosso pedido. Nós pedimos assim, para que haja paz, principalmente em Angola. Em Angola, onde ativa esse movimento quibanista, onde pela primeira vez foi pronunciado esse nome de Simão Quibão. Pai poderoso, esse país foi muito tempo, conheceu a guerra, muitas vidas, muitas almas foram perdidas. Mas hoje em dia conseguiu nos dar a paz, mas a miséria permanece até hoje. Eu fui escolhido para pedir acerca da Angola. Pensa esse povo angolano, pensa as mamães e os papás que lá se encontram nesse dia. Sobretudo a tua população que foi divertida pelo diabo Satanás. Não quero ouvir a tua palavra, não quero seguir o teu caminho. Nós pedimos a Ti, Papa Simão Quibão, nada te falta para poder estabelecer o direito e a lei, a tua lei em Angola, para que todos possam saber que você é o Pai Criador, você é o princípio e é o fim. Neste momento nos encontramos neste lugar. Nós estamos a ser ajudados. Muitos dentre nós, antes de vir neste lugar, tomaram medicamentos para diferentes doenças. Põe a tua mão de bênção em cada mão, em cada babá, em cada criança que se encontra neste lugar, de maneira que nós possamos estar de saúde. Se estivermos de saúde, que só podemos trabalhar na tua obra. Aqueles que estão doentes se encontram nos hospitais. Não esquecemos todos aqueles em todos os países, em todos os hospitais do mundo, nas casas, nas camas, nas matas, onde se encontram doentes, põe a tua mão vencedora, de maneira que possam ter a saúde. Pensa também numa mãe de saúde, que se encontra no hospital de Versailles, ela tem doença grave, tem que sofrer uma operação, uma coração aberta. É tua criança, Deus pensa em ela. Faça de jeito que tudo corra bem. Se ele ficar bem, nós vamos te agradecer ainda mais. Todo o programa de hoje, tudo que se passou em Capa Nova Jerusalém desde manhã, as orações que o pastor Quibão fez, deixa que essas orações tragam paz no mundo inteiro, em toda parte onde se encontram as tuas crianças. Pensa em nós que nos encontramos nesses países tão longínquos. E por isso viemos rezar à tarde, porque não temos sítios próprios para onde nós podemos festejar, louvar esse dia como se deve. Pensa em nós todos que estamos nos encontrando. Esse programa também conosco que temos duas mãos, de princípio até ao fim.
Mungu ase ye mwana felela wando tata kimao mwana felela wando tata kimao mwana felela wando tata kimao mwana felela papa Mungu kila muzelo batata wando levo yelevo tulobele utulevo kila bete baba tuchana kaida ni mtu amute papa mluke au kinene solo yena mabete babuba twadila mabakanza ya vimba twadila mabakanza ya vimba kwa ngona kwa plaza kwa Kinshasa papa katona mafama kutadi bese toko kadinge yono kwena nsoni ona mecha kwena nsoni idia kutuno baba teteleko batalevo kenya lumuke au papa katona kusonga mama lumuke wanga amanzitani mingunga wile mina mopila tetihimila musale sana lumuke au mama ikakemo yenzitu sugangeye bifweni kwangeye belo ke mama mudi ngeta mwanda felela tufwekilana ndana za salu zangeye mama mwinu buna kwa kile sadla kisalo buna kwa kusisila kisalo buna kwa sibla kisalo papa bakini bafioti ti munesa 59 papa fumano mna aji na beno mutunge mutwasa papa fumana musenga papa kisogele museta mpasi za zigi papa bakini dala ni soro yokiani mansanga futugaika mpila na zigi dingi kanzi musoga kwa batando nzambi kani bisundu wako kani mfweni munanzo ovo makeni ya kaka odugo kene tata kimbawo zifila kideba tukiri munanzo mudiani nini kanzi watu tatala bende balofwe ntatu bayangala la pepa bafwe kituma kanungani mwinu kima kani yako kafai balabala mpanya na jana mama sala ni mtala ko yana kali kwenda kuna kanzi kwa masusa tulayina mama wazizi la kaka dia muda tantima una mbawoza nana tata simoni kimba beto ke mama bawo kibaki ste papa kina mtotamu kila musala samkia munatazikia tuwa beto mitwalis ye bani kuikis beto wonso papa twalala nkanuza mama mwini twalala sanuza mama mwini twalomba kangeta tamanda felela watukana ngamu zinazokana kama mama mwini kanisaka ndradiku tulombe dete utukana mfishu twasadila ilana mana metutuma kangeta tamanda felela yetu lombe lepe utukana ntima wonene mpasita wanswalu kanzwa tufuti swalo go kali ne fumano kwa teri tule kaka ubaganda nkipu tukondo papa tukitula twasadila na sadila yetu mama moyo una maza ile celebrity ya tiri na dizer yenta play bin sasa tukuna dizer kanzu kugata ni ya kinzenza papa katukusongela kuzema watu wa yona kutokana mdogo la kiaki papa musani sana kia unu kia mama mwenu mkemo yezitu sifweni kwa yana mama kwa ngetu yegele mwenye mawonto no ngeki mkofila kitu kuchongo pika ngenda fina maeta teno ngei wakala kitu kofila kitu tala mhashuri mungu matala bimbefu bila mpila mina bile musapela bakaka zetu tala lufwano wokele mzaya mvimba kubeza tala zile aksida za masuwa tala zile aksida za avion tala zile aksida mpila papa ntango za woto ntango za bantu wawone bantu wafuidi papa kwa ngeni kakatuka mama mwini kala kifila ketu ngeye mkuja bana kutufila kaniko papa mama mwini kutufila kaniko utudila kaniko ntango za woto katulete uonga konge mama mwena kuna masemeto pebezi ya kakuna beto kaka tufwete kata mambima amena yeto tuafuata makimwanda
ninkunga tutiki bila mfuji malonde tupanunga ko kuzuba kwani nkibi kutukondo lo papa muyamo na mawonzo mambima na tulongo lo ngata yamo na tula zambi to yamo na ndia zambi takatu kama na mafao mabantu banza to alana mangeta tanzambi fumu yishu yengeta tamwanda fuku yemwini fufu kitu bangi kenya kanchi fuma ndo katele ke woga yesala mabomole Mungu atuwe na Mungu atuwe situ sajila kwa tutumu no katata mwanda fedela Mufukino kwa metu mosi mutu mfutukitia mosi Kanchi nsatu zetu papa Tuakulanda fedema Tualanda mana mututumi na tuakalamika miamwa Tualengila kumosi Tuafungila kumosi Mama munu kwa waka Tuije da fukiaji Ngeye papa ndo bilubikala mefedema zetu Loma mawonso mneno nsatu Zuda zuba ni kalanga Mama, uitira mora mwana mosi na tuizira fukiki. Raporo ya kese ya mbote katu. Mbasi, lufuva mu, malari, lufuva lusagiri. Babingwe ni satu bisa doa kansi kabadende doa na nitu kabadende doa. Mana fukiki ni mlumkia kwa mwana mosi. Papa kufila kani mbana basi kuna jinzo. Baka kama mpita, baka kufikia ya kiasi. Bapa kufila katika mwana mosi kumja udo mamwili ngeje mkofila kitu lu sabu mono tulo mbele utugana yenga tufatisara ke sabu kyao to akalamika myamwa twalengila kumosi to kumkila kumosi tala mama dela mena munantwala sakota finda inene utudikila papa simukimba dela mena mama ngila munanwana Zubula miyo nantima mieto Tuawa yelunda yesalilama Beto takala ba mamunu baso Tito alanda puna mamunu Yesalida kisalutiani Beto tamu yesalutiamu Tuasadila puna tutitumu na katata mwanda filila Mama kufila kanipangisa kumafola ko Mafeve ma kufila kaniko Bana bansona kufila kaniko Ngeki mkofila Bana beto pe papanti bezikota kuza sosala venir uyama ni mwana kumosi kezikana kafutuka ile pasi yekala zubula chance mokta kona sosinkala zura bi chance bena sadi kadi ko sadi diko ngubule na yetu kona yelu sede ko bagila ko wange yetu do mbele mamon sono mabamu kya wanga ngeki mkofela unaliona bena batala tala pasi chanta tala ya nisini gana fukikyo ko tata kimbamu wizimu mbali ya kuza deda kasamana mala uizana mvita ya mpila lufomu kodurbayani mvita ngote baba kwambanza kata yakala kungana beto munzoto le manisa mvita kanzi kumvita makatu kanzo yeni na manani manisa nge yakata mwana kaya beno batano kunano ni nalo ni futikidi kati ya mabidi mpasiko bawo sono ke diwa tata ke bawo fusuken soni kadi ludi kani ke fati kala ka ludi takile sapit kala funo ko ide awu papa kani mo ko ngata soba ruwa na tishu tudi de bande wa to ngamo to lombele utu fana ngamo to visa to asosa tete makifumu kya mazulu mo masidi nge tata nzamu to ngoni namo sasa tete makifumu kya mazulu papa masidi manza so bana mama woto kati to sosel fit manza mazulu baka bonkas baba kinoka kontumfula ko wini tiki kya kuwa kana fuki kima bisabu yako kama beto kakatuna kama mzaya fimba ko ya yanza na moko mama wodi mosi kwa mode mamode madoka na twala ko utufana ko sabu dufuvamo asuta sadila yelala yelunda mana matudongo kwa sedeto unalunga nsuka tukemba ya fatimosi mwase yemwana vela tudombele mawonto amen amen Thank you.
Tunggu na kumbu ya misatu ya kumi Zambi tata kolo Yesu wabazimu kwa tala kusukubana na kutu bindo kasi tuzalimu sala ya biblia ya kumi dino toseki moko kusabiso ambatana na suko ni tala basali na yo batamu na yo bana na yo na Yesu ya basi kasi bakanisi yonza pena munga tsio ya roho atasimi leo ikae mawa ulimwengu nayo wala kazi nayo kwa ikaeza katabana nayo kanisa mambo hizi pema mambo oyo hizi pamatana na sima wako moyo wa Kristo kimya ndio kuseki ingira kwa leo kusoma na kuongoza sasa ya kule tata mwana tata ni msomo amen.
Gracias.
mama mwilu oyo tofaneli lelo atiaki eliki na epai ya tata Nzambe yango atelimaki lokola montagne ya Sion alinganaki te balekaki na ndenge nyonso pamba te azalaki na ye mobale te azalaki jeune ntango mobali na ye azalaki mosala bakangi ye azalaki jeune soki azalaki tokana na ntango ya biso oyo toza lelo na nsima alingaki kobala kokoya bana na ye mosusu alingaki kufolaka na bana wana batikela ye abondelaka na bana na kofolaka na bana wana te kasi ye ayokaki na mobali na ye azalaki na confiance mobali na ye azalaki moto ya ndenge mosusu mama mula alobi mobali na ngai azalaki moto ya ndenge mosusu yango wana mama mwilu abujaka te atosaki oyo nyonso babasimoli bango alobaki na ye donc azalaki lokola montagne ya Sion mpona nini olingo libego misala ezalaki kati na ye mpona nzembo toleki tokela libego totangaka motanso libego oyo te ezali kaka Nzambe oyo azotambusa biso lelo ye batambusaki libota wana aponaki na ntango wana na ntango oyo aponi yo na nga na ekeke oyo Nzambe aponi yo na ngai na ekeke wana baponaki bango bazwaka kombo ya oyo atambusaki bango na ntango wana balobi bango bazalaki bana ya Jacob donc ya libota ya Abraham biso lelo tozali bana ya papa Simoni Mbangu libota ya papa Simoni Mbangu biso tozali libota ya papa Simoni Mbangu tozali bana ya papa Simoni Mbangu aponi biso yango mpe tokamati kombo na ye apesi biso tozali balimbangiste mobeko oyo apesi te biso lokola apesaki na libota wana ya polaka totambola na mibeko bana Israele soki Nzambe apesaki bango mibeko mpo azalaki na posa te bakesana na mabota mosusu ya na mokili biso mpe apesi biso yango mpo tokesana bamama mpe batata bisika nyonso nokimbangi tozali ezaleli na yo ifo ekesana na moto mosusu oyo aza na lingomba mosusu biso tokobengaka bango mingi bato ya libanda biso nde bana ya ndako batata mpe bamama biso bana ya ndako bakotangela biso mibeko eske toza kotosa yango bandeko tobengaka bana ya libanda lelo boye papa Simoni Mbangu oza komona te akoki kokende na ye na bato tobengaka bato ya libanda nzoka nde bana ya ndako baza nde na libanda sikoyo biso bana ya libanda toya kotondisa ndako papa Simoni Mbangu akoki kokende ne libanda toyoka mokoyoka apesaki kisi kuna amonanaki na mutu boye papa Simoni Mbangu mpona nini biso sikoyo tokomi kotikala moto na moto motuna wana tomituna na yango mpona nini sikoyo biso papa Simoni Mbangu akomi komelo bato biso tobengaka akalibala omoni batata mpe bamama mibeko bakotangela na biso yango kasi tobomaka yango te me mama ya likambo soki bakotangela na biso yango ezali po tobombaka yango tosalelaka yango mpo mibeko ye yango mpe kokomisa biso esika oyo biso tokokende po tokemba ndenge mama mwilu akiza kokembela lelo biso nyonso totoli kokomisa kaka mwasi wana oyo amonani tokolelo mokopanga na mokili eloko elobisaki ye botosi nini mibeko yango wana batata mpe bamama mama ya likambo mpona mibeko tokwata na fondation te mama likambo yoka yango bomba yango tosa yango kameli salela yango mpo yango ekomatisa yo na esika mpenza oyo na suka mpenza okoma ntina likolo esika ya
na libero pe toleki tozoloki na somamu po ezali lite ya pokwa toyei sikoyo na lokanga ya ekilenani proverbe la mama balaka ezali pe moto moko na komani yango te ezali pe kana moko na koyama na misato Yonakoli na proverbe ni kolika ezali Salomo na komini lele ya komani akili pe komani oyo sosokani ezali Salomo te oyo sosokani ezali ya akili ezali mama ye azali kopesa ye conseil wana nini na kabila basali livre oyo
Elle ouvre sa bouche avec sagesse. Elle ouvre sa bouche avec sagesse et des instructions aimables sortent sur sa langue. Ce que vous avez la politique à Sénégal, donc, nous parlons de la vie, Sakaye, Maman Nilouana, Banaï, Bakoum Sakaye, Afoura, Bakoum Nilouana, avec sagesse, donc, à l'Ouamakamou, Oyezas, à la sage, au monde. Então,
mama papa simba ngo mwana azokokana na te afanya kazi za mbele mwana kutazama kama mwana kutazama mama pale ndio kawaida mwana peleka sana kazi na kutazama mama tikana anasema